Esi sikolo sakhiwa ngodaka ngelixa idolophu kwaBhaca yengaphantsi kwiphandle lasakwaziwa ngeTranskei, kodwa ngoku sele sikwimeko emaxongo. Amagumbi okufundela axinene, ukufunda nokufundisa kusemngciphekweni. Isimo sesisikolo asimanga kakuhle, i-infrastructure njengoba nibona iifestire neesilingi zesisikolo ziyawa, abafundi banintsi ukogqithisela inani elivumelekileyo ngokomthetho we-education. Umhlali ongazange akwazi ukubukela le meko waze wabhalela iofisi yomkhuseli woluntu uthi unethemba lokuba imeko izawutshintsha kwesi sikolo nanjengoko umkhuseli woluntu ezibonele ngawakhe imeko ukuba injani. Besele sincamile ngokuba aba bantu abasikhokhele ngabona abakhawuleza bangasehoyi xa kufuneka benze izinto efama bezithembisa zona. Esi sikolo sisikolo esekhiwa ngabazali ngo-94, akukho nto urhulumente aseke wasinika yona. Isebe lezemfundo kweli phondo lithembise ukuba lizawuzisa izakhiwo zethutyana ngelixa basalinde ukuba kuphunyezwe uhlahlo lwabiwo-mali oluzoqinisekisa ukuba esi sikolo siyalungiswa. Kodwa kwangexesha linye umkhuseli woluntu kunye neNkulubaphathiswa bazibophelele ekulisaneni norhwaphilizo kwiphondo leMpuma Koloni. Ndizama ukuthi kwiminyaka emithathu ezayo ngokwe-budget plan karhulumente, le nto kuthiwa yi-MTF, sizawukwazi ukuqinisekisa uba esi sikolo sifumana indawo sibuye sizokwakhiwa. Imali ke ejikiswayo yona siyibeke yacaca kumntu wonke, andiphinde ndiyixoxe. Abahlali balo mmandla nabazali bazohlala bejonge enkalweni ukuba side silungiswe esi sikolo, nanjengoko benethemba lokuba ukutyelela kwabasemagunyeni kwesi sikolo kuzawukwenza imeko iguquke. Ndinkululeko Nyembezi, Iindaba ze-SABC kwaBhaca.